Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan Kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngayon aldaw nin Miyerkules, Oktubre 8, 2025. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal. DOH Bicol pinagigibuan pinakaenot na Elderly Congress sa Legazpi City. DOH Bicol pighagad sa mga media professionals na maging sensitibo manungod sa mga mental health related stories. DTI Bicol pighagad ang suporta kan publiko para sa Bicolano MSMEs na mapartisipar sa Orgulyo kan Bicolano Trade Fair sa Festival Mall Alabang. NAVFORSOL nagpatanid manungod sa mga bako otorisadong persona na nagagamit kang sa indang ahensya. Sa lado nasyonal, Presidente Ferdinand Marcos Jr. hinagad sa mga LGUs na tabangan siya sa paglaban sa korupsyon. Malacanang dain na hadit sa pigbana-bana na rigodon sa Senado. Philippine Stock Exchange nag-apelar sa marikas na resulta kan investigasyon sa issue kan flood control anomaly. Malacanang pigaadala ng pagplantar ng kaso kontra sa mga nagsusulsol sa AFP asin PNP na magkudeta kontra sa administrasyon. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV nakatalaan na magbisita sa Turkey asin Lebanon. Sa lado ng sports, Pilipinas nakatalaan na mag-host ng International Wushu event sa mga masunod na taon. Mga tugang iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pinagigibok ang Department of Health, Bicol Center for Health Development o DOH Bicol Regional Hospital and Medical Center ang pinakaenot na Elderly Congress sa Rehiyon Bicol ngunyan na aldaw sa Legazpi City Convention Center, Barangay Cruzada, Legazpi City. Sigun kay DOH Bicol Regional Newborn Screening Program Manager Twinkle Jean Lorilla, pinagatenderan ini nin sanggatos na seniors hali sa syudad kung saan maawot kaining makapagtaon nin kaaraman sa elderly healthcare asin maipromoter ang kaaraman sa geriatric healthcare services. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pighagad kan Department of Health o DOH Bicol sa mga media professionals sa rehiyon nagibuhon ang ethical reporting manungod sa mga mental health related stories. Sigun kay DOH Bicol Mental Health Program Coordinator Windalyn Baluis, basado sa datos kang World Health Organization kan 2021, 71% kan mga persona sa bilog na kinaaban ang dai nakakaresirbi ning mental health services. Katakod kaini na kikipag-koordinar na sa mga lokal na gobyerno asin sa mga organisasyon, regular na nagkukondensir ang ahensya nin man iba-ibang aktibidades aron kang psychological first aid kung sa nagtataon ning emotional asin support system sa mga individual sa paagi ning ligtas asin pribadong espasyo para sa counseling. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Piginggan niya ran kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang mga Bicolanos na suportaran ang mga Bicol Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs na mapartisipar sa ika-33 na edisyon kan Orgulyo kan Bicolano Trade Fair sa Festival Mall Alabang pun Oktubre 15 sagko 19 ngunya na taon. Sigun kay DTI Bicol Regional Director Dindon Nabol, papartisiparan ini ni nasa sanggatos na MSMEs ang aktibidad kung saan ibibida digdi an man iba-ibang Bicol-made products aron kan pottery and crafts, native delicacies, pilinut delicacies, coconut and cacao-based products, woven cloth goods and textiles, marine products, natural products and wellness items, pet products asin creatives. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Pinag-abisuhan kang Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL Philippine Navy ang publiko manungod sa sarong personang nagngangaran Darin Gray na daini konektado o otorisadong irepresentar ang saindang ahensya. Katakod kaini na nanotaran na ang nagkapirang mga individual ang nagpapaabot ng report sa NAVFORSOL na na-scam kang nasabing persona dahilan ipigpapimidbid kaini ang sadiri bilang personahes kan ahensya. Katakod kaini ipig-engganyarman kan ahensya ang publiko na maging maikmat asin iberipikar muna ang mga detalyes bago maglaog sa anong man na transaksyon o komunikasyon embwelto ang pangaran kan Philippine Navy. Dapat pa o dagdag pa kang ahensya tangani mai-report ang kaparehong insidente, makipag-koordinar sa pinakaharaning naval station o magpaabot ng mensahe sa saindang opisyal na social media pages as seen hotlines. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Tangani mapakusog ang industriya kan pili sa rehiyon nagpaabot nin suporta ang Department of Agriculture o DA Bicol sa 17 farmers cooperatives and associations na mga benepisyaryo kan implementing the National Framework on Access and Benefit Sharing of Genetic Resources and Associated Knowledge in the Philippines. Sigun kay Albay Research and Development Center Superintendent Ronaldo Coprada, nagpaabot nin tabang teknikal ang ahensya sa mga benepisyaryo kay bahana ang nursery establishment and propagation. Aper kay ni pigpromisa man kan opisyal na padagos ang pagsisiguro nin halangkaw na kalidad nin pili sa rehiyon tangani mamantinir ang halangkaw na supply kan mga produktong hali sa nasyon lalo pa sa ngunya na bukas na sa giraray ang European Union market. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Inilansar kan Department of Agriculture o DA Bicol as in Albay Provincial Agricultural Office ang pinakaenot na gulayan sa bayan program kan nakaging aldaw sa probinsya ng Albay sa AFB-Ville, Kabaangan, Kamalig. Segun sa DA Bicol na pinapamayuhan ni Regional Executive Director Rodel Tornilla, maabot kaining maibusol ang community food security sa paagi kan mga organisasyon arog kang Rural Improvement Club, 4-H Club as in Farmers Association. Apwera kay ni mautman kang inisyatibo na masuportahan ang community-based nurseries as in gardens tanganing maipromotir ang sustainability, masiguro ang food security as in mapakusog ang mga lokal na paraoma na nasa grassroots level. Sa programa ipigdistribuir man kang DA Bicol ang water hoses, UV plastic, vegetable twine, plastic mulch as in vegetable seeds sa mga nasabing organisasyon. Tangani masuportaran ang padagos as in uninterrupted na pag-aadal kan mga estudyante, itinao kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang 29 family tent sa man iba-ibang eskwelahan sa Baleno, Masbate kan nakaaging aldaw. Sigun sa DSWD Bicol sa pamamayo ni Regional Director Norman Laurio, ang family tents pinagagamit bilang temporary shelters kada bes may kalamidad na gagamiton bilang temporaryong classrooms kan mga estudyante sa Amador Bello, Lahong, Lahong Interior, Kanhunday, Bonggao, Batuila, Pulot, Catalino M. Esquilona, Lipata, Kankaharaw, Panase, asin Gangao Elementary School kay bahan na ang mga coastal areas kan Karandang, Eastern Kapsay, Dokol, Kagpandan, Putuson, Magdalena asin Tinapian. Katakod kay ni nagpaabot nin dakulang pasasalamat si Kagpandan Elementary School Principal 1 Hazel Llanto sa ahensya dahilan ta sa paagi kay ni mapadagos man sa giraray ang pag-aadal kan mga kaakian apisar kan na eksperyensyahang pagrapado kan bagyong Opong sa probinsya nin Masbate. Arestado kan pulisya ang ikasampulo sa most wanted person sa probinsya ng Albay sa ginibong operasyon sa Cavite, Kasubanggi. Segun kay Libon Municipal Police Station Chief of Police Major Roberto Flores Jr., namidbid ang suspect na si alias Onad na may warrant of arrest para sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition kan Nobyembre 14, 2023. Sangunya nasa kustudya na kan General Emilio Aguinaldo MPS ang suspect as nakatalaan na ihampang sa korte para sa magkakanigong proseso.
Padagos ang pinagigibong preparasyon kan lokal na gobyerno kan Legazpi, kaibahan ang St. Raphael the Archangel Parish sa 11 aldaw na selebrasyon kan kapistahan ni St. Raphael the Archangel sa Legazpi Port District. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Councilor Joseph Philip Lee, Chairman of the Legazpi Port District Fiesta Celebration, nakaschedule ang mga aktibidades pon Oktubre 15 sagkod 25 ngunya na taon. Dagdag pa kaini na ang line-up kan mga aktibidades maabot na maipahiling an makusog na pagtubod asin debosyon kan publiko, talento kan man iba-ibang sektor, pati na ang pagkasararo asin suporta kan komunidad. Ipig-ingganyaran man kan opisyal ang publiko na partisiparan ang mga priniparar nindang mga aktibidades para sa selebrasyon. Gigibuhon niya na pagkahapon ang ulat sa bayan, ulat ng panunungkulan. The 100-day accomplishment report for the people of Tabaco, kang lokal na gobyerno kan Tabaco, sa BUTC Lagman Gymnasium alauna ning pagkahapon. Sigun kay Vice Mayor Glenda Ong Bonggao, ibibida sa aktibidad ang legislative asin executive report kan mga accomplishment kan syudad sa 100 days na pagtukaw kan mga bagong elihidong opisyales kang Hunyo 2025. Sa katakod na bareta, ginibo kasubagong aga ang 100-day accomplishment report sa Daraga na pinapamayuhan ni Daraga Mayor Vic Perete sa Daraga Covered Court, asin ginibo man kang Oktubre 6 ang kaparehong aktibidad kang lokal na gobyerno kang Libon sa Makapagal Gymnasium. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Naghagad nin tabang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga local chief executive sa paglaban kontra korupsyon. Ginibukay ni ang pangapudan sa oath-taking kan League of Cities of the Philippines Executive Board asin kan League of Municipalities of the Philippines National Directorate. Sigon kay BBBM, daing lugar ang korupsyon sa iyang administrasyon. Pun pa sa primera diya kan sa iyang pamamahala sa nasyon, naging makusog na ang paglaban kaini sa korupsyon. Tinawanin doon kaini na nasusukol ang marhay na administrasyon sa sarong lugar kapag namamatean ini kan sa indang mga namamanwaan sa kada aldaw. Day nahihiling na patakot kan Malacanang an sa giraray na issue ning pagsalida ning liderato sa Senado maski pa sarong bulan pa sa napuon kan magkaigwaning change of leadership sa halangkaw na sanga kan Kongreso. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, normal sa demokrasya asin diretsyo kan mga senador na magpili ning leader na gusto nindang mamayo. Tinawaning doon kan palasyo ang pahayag kang Senate leadership na mantinidong stable ang institusyon apesar kan mga intriga. Siniguro man kan Malacanang na dai madidiskaril ang legislative agenda kan administrasyon asin piglalauman kaining eenuton kan mga senador ang interes kan mga namamanwaan kaysa sa pansadiring politika. Nangapudan si Ramon Monzon, Presidente asin Chief Executive Officer o CEO kan Philippine Stock Exchange o PSE para sa sarong tulos asin mapagkakatiwalaan na pag-uugid may kinaaraman sa mga sahot nin korupsyon na pigsasabing kinaimbeltohan ka nagkapirang haralangkaw na opisyal kan gobyerno. Tinauwan niya nin doon an makaskas asin daing pikikilingan na investigasyon iyo ang kritikal para mamantinir ang integridad asin kredibilidad kan gobyerno. Nagpatanid si Monzon na ang presenteng kontrobersiya na nakapalibot sa mga aligasyon nin korupsyon may potensyal na rauton ang tiwala asin kumpiyansa kan mga namamanwaan sa merkado kan Pilipinas. Tinawan niya nin doon na siring na klase nin negatibong publisidad pwedeng magdaran nin pangmahaluyan na danyos sa reputasyon ka nasyon bilang sarong makaingganyong destinasyon para sa investment. Ang mga sahot din korupsyon, partikular na itong may kinaaraman sa questionabling paggastos kan gobyerno sa mga proyekto na dapat kutaan na para sa flood control o pagkontrol sa baha, nagresulta sa mahiwasa na pagkontra asin pagkondenar hali sa man iba-ibang sektor kan sosyedad. Himateon po niya ito sarong flash report po hali kay Sir Joshua. DZGB Flash Report! Yes, maray na punto tabi Sir Bert and Ma'am Gina. Nagka-receive kita nin informasyon dahil nagpalawas nin public advisory ang Bicol University na nag-order nin pag-shift ka na sa indang klase sa asynchronous mode asin pinagsuspender naman ang trabaho epektibo alas 12 nin utong nin aldaw October 8, 2025 sa Bicol University East, West atin Daraga Campus. Susog sa ito dalawa sa advisory ka na sabi ng universidad. Naka-receive sa indang official social media page na Bicol University ng mga mensahe na may mga nakapalaman bigti na mga bomb threat kaya bilang pagperedak ka na safety kan mga paratukdo mga estudyante kasi di ba pangyaon dyan sa universidad
nagkaigo mo na ning pag-shift temporaryo sa synchronous mode kan na klase at suspendido ang trabaho epektibo alas 12 o pakiring naman ang DCGB News sa naunang bita ng universidad. Tanganin ng may ma-ekstorya kita ng mga opisyal, lalong-lalo na ang DU President sa pangaran ni Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Asin magayo kita ni masararong pang mga detalye may kinaraman sa ipinalawas din ng advisory Office Memorandum number 370 series of 2025 year ining shifting of classes to asynchronous mode and suspension of work effective 12 June today, October 8, 2025 in Bicol University East, West, and Daraga campuses dahil sa alegado mga bomb threats. Di mo na yan tabi, Sir Bert and Ma'am Gina, ang inisyal niya itong informasyon. Jos Wabino, Flash Report. DZGB Flash Report! Diyos mabalustabe, Sir Joshua Bino. Pigaadala na kan Malacanang ang posibilidad na kasuhan ang mga nasa likod kan pagsulsol sa Armed Forces of the Philippines o AFP as in Philippine National Police o PNP na magkudita laban sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, nahaloy ng aram kan presidente ang siring nagpagbalo, alagad man tinidong disiplinado asin nakapairarom sa chain of command ang mga soldados asin pulis. Mantinido man na makusog ang lealtad kang AFP asin PNP sa konstitusyon asin nasyon apesar kang report na may nagkapirang grupo asin retirado na general ang nag-eenganyar sa destabilization. Tinauaning duon ni Castro na daining dapat ikahadit dahil dai nagpapadara ang AFP asin PNP sa mga sulsul kan mga grupong gustong magparibok asin padagos ang saindang mandato na sigurduhon ang karahayan asin katrangkiluhan sa nasyon. Sarong importanteng ambag sa accountability mechanism kanasyon ang pagkakadesignar kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang ombudsman sigun kay House Committee on Public Accounts Chairperson asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Sinabi ni Ridon na ang appointment ni Remulla dakulang tabang sa pagkakaigwanin hustisya asin mapanimbag ang mga imbwelto sa korupsyon sa flood control asin infrastructure projects si isay man ini. Sigun pa kay Ridon na makikipagtabangan ang House Infrastructure Committee kay Remulla asin itatao digdi ang gabos na transcript, dokumento asin importanteng ebidensya hali sa saindang pagdangog. Tinanggal si Colonel Ramundo Dante La Chica bilang commander kang AFP Security and Protection Group o ASPG. Nasaro sa mga ang trabaho iyong magtaon ng seguridad kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Ceres Trinidad na sila Chica sa Giraray ang pigdesignar sa Philippine Army kang Oktubre 4. Sigun kay Trinidad ang reassignment nila Chica dahil sa kinakaatubang na kaso sa ombudsman na may kinaaraman sa confidential funds kan Office of the Vice President kan 2022. Mientras na sinabi kang OVP na wara sindang naresibing mensahe o paliwanag, may kinaaraman digdi. Bareta sa ibang nasyon, nakatalaan na magbisita sa nasyon kan Turkey asin Lebanon si Pope Leo XIV. Sigun sa Vatican, ini ang primerong pagbiyahe kan Santo Papa poon kan magtukaw sa pwesto kan Mayo. Siya man ang primerong US Pope na mabisita sa Turkey nagigibuhon poon Nobyembre 27 sagkod 30. Pagkatapos kay ini, madiretso siya sa Lebanon poon Nobyembre 30 sagkod Disyembre 2 kung sa piglalaoman na makakahoron niya ang mga Kristiyano na nasa Medio Oriente para iapilar ang katrangkiluhan sa lugar. So sa iyang pagbisita sa Turkey, piglalaoman na makakahoron niya si Patriarch Bartholomew, ang spiritual leader kan Orthodox Christians. Sa Bareta niya to sa lado ng sports, nakatalaan na mag-host ang Pilipinas kang International Wushu event sa mga masunod na taon. Segun sa Wushu Federation of the Philippines, nasa taon 2027 magiging host ang nasyon kang World Wushu Championship. Mantang sa 2028 ang Asian Wushu Championship man. Pinanginota ni na Wushu Federation of the Philippines President Freddy Jalasco as in Secretary General Julian Camacho ang anunsyo. Dagdag pa ni Jalasco na sangunyan pa sana nagkukundukta sindaning preparasyon may kinaaraman sa nasambit na torneo.
Naimbento kan sarong watchmaker sa Russia ang pinakamanipis na relo sa bilog na kinaban. Ang thinking sarong imbensyon kan Russian watchmaker na si Konstantin Chaikin kung saan pinagmidbid ini bilang pinakamanipis na mechanical wristwatch sa bilog na mundo dahilan ta may hibog ining 1.65 mm sana. Dinisenyo ang thinking gamit ang mga makabagong teknolohiya arog kan ultra-thin winding barrel as in double balance wheel system. Nabako sanan nagpanipis sa relo alagad nagpagian man kaini sa timbang na 13.3 grams. Para po sa satuyang special story, pigruruso nindakol na tawo ang headline performer kan Carolina Classic Fair sa Winston-Salem, North Carolina dahilan kay Twiggy, ang water skiing squirrel. Ang talented na squirrel ang inampon ni na Lou Ann Best as in Chuck Best Jr. kung saan ini ang ika-8 squirrel na na-training ni Chuck na mag-water ski. Naglilibot sa manaiba-ibang US states si Twiggy kaibahan ng aki ni Best tanganing mag-perform sa mga events. Ngunyan na aldaw Oktubre 8 taon 1897 sinurat ni Emilio Jacinto ang La Patria o To the Fatherland. Sarong patriotic piece hali sa Mi Ultimo Adios o My Last Farewell ni Dr. Jose Rizal sa Santa Cruz, Laguna. Si Jacinto man ang nagsurat kan kartilya, ang primer kan katipunan, iyo ini ang pigsusunod kan katipuneros kan pagdarakan sa indang mga sadiri sa pakikipaglaban sa katalingkasan laban sa mga Espanyol. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay bahanta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran ka man nag-aantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramuza with Miss Angel Mostasa, always number 1. Always DZGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero